Киин балыыһа капитальнай өрөмүөнэ түмүктэнэн эрэр. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүҥ. Орто Халыма куоратыгар 2007 сыллаахха саҥа китээстээх таас балыыһа тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Онтон бу кэнники сылларга ардахха саас хаар ууллуутугар тэстэр буолан балыыһа быйыл кырыыһата уларыйда. Раньше кровля была плоская, сейчас, как вы видите, она четырехскатная будет, и что будет исключать протечки дождевой воды, снеговой воды талой. Внутренние работы, да, там предусмотрены. Это касается тех частей, которые были повреждены протечками с крыши. Балыыһа ремонун Дьокуускай куораттан Бэксэк тэрилтэ сүрүннүүр, ол курдук сыбаайаны күүһүрдүүгэ олохтоох 16 киһилээх биригээдэ сэтинньи ыйтан үлэлиир. Онтон кырыыһаны кэлии биригээдэ уларытта. Сваяҕа үлэлээтибит биһи бэйэбит. Сваяны 4 метр дириҥнээх сиргэ хаһан бараммыт усилие гынабыт, угольниктарынан окольцовка оҥорон сейсмусное укрепление свайного фундамента диэн үлэни үлэлии сылдьабыт. Договордаһаммыт Бексек диэн тэрилтэни кытта материалы барыта күһүн уунан кэлбитэ, дополнительно тиийбэттерин бу билигин массыынанан, зимнигинэн кэлэн таһаҕаспыт полностью объемун аҕалан бүтэн эрэллэр, билигин өссө аҕыйах массыына күүтэбит. Ремонт үлэтэ бу ыйынан түмүктэниэҕэ, онтон аны сайын канализацияны уларытыы үлэтэ саҕаланыаҕа. Ити курдук быйылгы нэһилиэнньэлээх пууннары тупсаран оҥоруу сылыгар Орто Халымаҕа үлэ тигинэччи барар. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.